zindabad. JP Nadda zindabad. Dilip Saikia zindabad. Longpison Bey zindabad. Pradip Ronghang zindabad. Roland Killing zindabad. Vande, Vande, Bharat Mata ki, Bharat Mata ki. Bolo, bolo, Bharat Mata ki. Bharat Mata ki. BJP zindabad. BJP zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Team Karbi Anglong zindabad. Narendra Modi zindabad. Kechengsi ke joining a-program Rongkoroi along biponlo, nang 30 bak do. Congress pen APHLC nang join lo. Laso aphi abangke Hongkram along bang 225 abangphu bangphi atum Hongkram along nang join lo. Laso aphi abangke Tika along J.I. Kathar arong lo, J.I. Kathar ik asomar atum si patir piponsi bang 1000 ra bang 201 abangphu bangphi atum APHLC si ke-ongdun aphai atum Congress COC BJP party along chepaklonglo. Pini dak file kelong ke abarim Congress district dun maiphu lapen ke senior spokesperson abarim EM Rensing Bey akehai tame Congress pen COC BJP party along nang che-o, nang che-o. Ningkan 2000 ra lapen nang vanglo. Lapen nang palta 2014 aningkan pen Mondol Bharatiya Janata Party, Congress, Kopili constituency, Narendra Modi asorkar kejapon pen Rongpipi akehai pi pen India chenglo. Gate mate Assam lapen Vice Karbi Anglong President lapen an akachelar itum do-an, thekponlonglo. General Secretary do-an, Secretary do-an, member do-an tame keme ketheklong abitung pen lapen Assam a Chief Minister BJP along Doctor Himanta Biswa Sarma lapen alangli sitame keklem kedam keme ketheklong pen Hamren constituency along APHLC atum bang 251 abangphu bangphi atum COC BJP party along lapen ke dak Rongkhang constituency along Babu Tokbi alangli organizing secretary along alangli CO pen pini alangtum tame a-team pen pini BJP party nang chepok. Lasi pini theklonglo along kaprek kaprek a-constituency tame elong along betai pho, betai throk, throksi, lason kirui angselo BJP party along nang chepok. Lasi Narendra Modi kejapon party BJP party, Doctor Himanta Biswa kejapon party BJP party, Team Karbi Anglong kejapon party BJP party, dhorom party, dhorom itum keplang song kejokje pin pen rat aphan keklem asai angdeng pachohoman pen ajoine si pini monit atum matha kevang pen lapen rat aphan hokpet pen kethan ajoine si rat atum pini matha chiruilo. Hemprek aputhak tame Team Karbi Anglong BJP party atum ot thip ajoine si pini halahai party pen COC pini Team Karbi Anglong BJP party along Hemprek pichun nangji pulote, development akam an ta pichun nangji pulote, voreng avarsai pichun nangji pulote, BJP party along si cherap chitur nangji pu matha parsik si pini BJP party along si vang atha. Sub judice dobom ke. Jitia sub judice dobom ahut ke High Court case pi, PIL case pi, KSA PIL case ladak PGR VGR along kedo atum High Court case pidet ajoine si sub judice dobom ahut ke court pen eviction order nangpipe. Bharat Mata ki. Jitia PIL case judet pen aphilo pulote, hukum nangpilo pulote lasi netum eviction ji. Alanglo, lake education institution kipi heno pulote alang ninge. Isi CI school kuti 50. Te kuti 50 a-school abang ke dak ke girl hostel doji, boy hostel doji, indoor stadium doji, outdoor doji, swimming pool, auditorium hall doji. lake national standard school do. Kapathu. Game pho pate ghonta 2. Sangsepin pathudet pen. Ar ajo baji 10 ra achitim hem vanglo Langchingluyat pen. Hong monit dopik. Bang 600 bak do kopi pulo parang lang ke-ong ret ma pu. Non Bijoy Teron akehai atum, Laichar Engleng akehai atum, Mohon Tisso atum lam thanbom. Kopi pulo dak ke pu. O bang, nang ke-join dunji ke bang pu. O ri hang e pin dak pi pulo ko nang ke-join pu. Nephan ta khobor nangpipe pu. Kali bang vangji pu ma bang 600 bak do. Hu hem along ta jangje dak si, angtan si kedo nanglo. Lapen kevang-en atum ta, angton ta Christian atum angse, inut tharon bari ma bita, dak ke kove vang-an ke. Kove kevang-an ke. Eke din jat ang jinghu damlo, sa junlo, jatlo, kovanglo, dak atum pen. Alangtum chingki chethanlo, lasi pudunlo. Nangtum mon dak dak kanghong. Ko-an ma ke la, neli to dak pen lo cycle kile pen chenglok nang ta neli lak le la. Lapen neliphan ke arnivang ta me nangplonglo. Lapen ke neliphan ke nangpip ta nangpiplo. Sita neli ta nana thithelang neli ta lak ta lak le la. Non nangtum ta along pen ta chingki chethan nang nang long long nang ye po. Lasi, halatum ke penang char sali da atum do. Reverend pu do, Pastor pu do, lapen UCF, United Christian Forum pu do, Amreng pen ta nangketok do. Hadak ke APHLC atum pahai ver ver atum lo do. Lapen APHLC atum angse lo, alangtum ke. Dak Diphu pen, Dordili lapen Amreng. Vanglo atum hang hepin si nelitum ke kevang. Lapen ke nelitum an ke dak ke J.I. Kathar aphan pehai bomlo. Jharkhand pen vang ho, Bengal pen kevang ho, Bangladesh pen kevang ho, Manipur pen kevang atum ta, Tuliram Ronghang dotik ke, lome phelang nangpipe, dimklong nangpipe pu waida klarsap ningelo. Laso aphi ta, hadak Howraghat along, hadak ta, hadak bang pupuri ho puta arong, APHLC atum nangketum. Hadak ta dengponlo, hadak ta ningjelo. Laso aphi ke Forest Protection Act ateng pen, 2006 ateng pen, inglong aso atum an ke longle phelak, forest along kedo, forest alongle tame, ajir dingklui pen dolo pulote, longle patta pilong pu, Forest Protection Act ateng pen, 2006 ateng pen, nelitum 2,236 abangphu atum aphan MLA kai pen longle patta inglong aso det atum aphan ron damlo. Puta ta ningje daklo don nanglitum.